АллахӀан бу хастам. Марша догӀийла ийманан хьосте. Цхьаболу нах оьгӀазе бу. Даиман оьгӀаз оьхуш, могӀанаш етташ. Дера амал йолуш. Хьо оьгӀаз хӀунда оьху аьлла хаьттича, сан карахь хӀума дац олу, хаттар ду. И оьгӀазло хьоьга, соьга сацалуш яц, я вайгахь харжам бу, и оьгӀазло вайна лиъча, сацо ницкъ кхочуш. Нийса дерг, и оьгӀазло хьан, сан, вай харжам бу. Цунна тешалла элчано, Ӏалайхиссалам, шен сахьабечуьнга аьлларг ду, оьгӀаз ма эха аьлла. ВаллахӀи, адам шен оьгӀазло сацо ницкъ кхочуш дацахьара, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, эр ма дацара оцу къонахчуьнга оьгӀаз ма эха аьлла. Цундела хьоьгахь харжам бу. Ма эха оьгӀаз, ма къахкаде хьайн гондӀа берш. Ма эха оьгӀаз, ма къахкаде хьайн бераш хьайх дӀа. Ма эха оьгӀаз, тӀаьхьа дохко вуьйлуш Ӏийр ву хьо. Ма эха оьгӀаз, неӀалташ бохуш бага етташ хьашт доцург ца дийцархьама. Ма эха оьгӀаз, муъмин хилархьама. Хала ма ду и олу. Элчано ма боху, Ӏалайхиссалам, кӀеда-мерзалла къахьегарца хуьлуш ю. ХӀай лераме ваша, оьгӀазло, цуьнан чаккхе дохко валар ю хьуна. ОьгӀазлоно хьуна гондӀа берш къахкабо хьуна. Хьо оьгӀаз ца ваха ницкъ кхочуш вуй хаийти хьуна? Хьайн белхан накъосто дог датӀийча оьгӀаз воьду хьо, амма хьаькамо хьан дог датӀийча оьгӀаз ца воьду хьо, тӀамаш а дой Ӏад Ӏа. Ахь хоржуш хьан ницкъ кхочуш хӀума ду и. Хьоьга аьлча, хӀара 100 000 сом ду хьуна. Цхьана сахьт чохь хьо оьгӀаз вохуьйту хьожур ву со, хьуна луьйш массо а кепара хьо оьгӀаз ца водахь, ас и дӀало-кх хьуна. Цо хӀуъа аьлча, вела къежна Ӏийр вара хьо тӀаккха. ОьгӀаз хӀунда ца воьду хьо? Ахча ма деза хьуна, цундела ахь беш сацам бу и. Дахарехь синтем безахь, гондӀачарна хьо дукха веза а лаахь, дохко а ца вуьйлуш, даиман синтеме волуш. ОьгӀазлонах ларло, ирсан мостагӀа ю иза. АллахӀа ирсе дойла шу дегнаш, Дала Ӏалаш дойла шу.